Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sarah Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi ɣer-wen. Akka la tettwalim, ass-agi xedmeɣ-d yiwet n la recette s ubesbas, ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim amek i tt-id-xedmeɣ. Dagini di tazwara ad xedmeɣ qbel ddersa. Ad xedmeɣ ddersa i la sauce. Dagini sɛiɣ tibṣelt, taṭumaṭict, rniɣ-as taɣenǧawt n ṭumaṭic, ṭumaṭic n tbewwaḍt, normal. Dagini acu sɛiɣ? Sɛiɣ lemleḥ, ifelfel azeggaɣ, lkusber iẓdan, ifelfel aberkan. Voilà. Ad s-rnuɣ رئيسة العصابة ticcert. Ticcert, xas ḥawlet-as ticcert. Voilà, ihi ad teẓdeɣ. Ha-tt-a, xedmeɣ-d ddersa-nni. Voilà, dagi ṭṭfeɣ-d lpuli. Ad s-xedmeɣ, voilà, ciṭuḥ n zzit. Voilà, ad s-smireɣ akk akkagi ddersa-yagi-nni. Ad t-ǧǧeɣ akkenni ad iqlu bien. Mi d-iḥḍer iqla, ad s-xedmeɣ lḥemmeẓ. Ad d-walim, voilà. Ha-t-aya, ad s-rnuɣ iɛeqqayen n lḥemmeẓ. Mi yewwa, mi yeqla yakk bien bien, acu ara s-nexdem? Ad s-nernu azal akkenni ufenǧal, mačči afenǧal amecṭuḥ, akken lkas n waman. Ad ǧǧeɣ ihi wagini, ad t-ǧǧeɣ de côté, s leɛqel-is. Nettoyiɣ akk abesbas-agi, ha-t-a. Ad t-gezmeɣ. Ad t-gezmeɣ akk d amecṭuḥ, ad t-gezmeɣ akk d amecṭuḥ, ad t-ẓdeɣ. Ha-t-a. Ad t-gezmeɣ akka. Voilà. Ata ad d-iẓeḍ. Dagi, sɛiɣ ticcert, ad s-tt-rnuɣ akka. Sɛiɣ nnefs n tebṣelt. Ad rnuɣ ad ẓden dagi yid-s. Ihi, ad t-ẓdeɣ. Dagini, ihi, akka tettwalim yeẓda. Dagi ad d-ṭṭfeɣ ciṭuḥ, mačči d le blanc n tpuli wagini. C'est juste mi ara truḥem ad d-taɣem ar boucherie znuzun la dinde, ini-as fket-iyi-d ccɣel d la cuisse-nni i d-itteẓẓad. Teẓram, 50 000 yedda-yi-d plus n wayagi, xedmeɣ kan nnefs. 50 000, yebba wagi d nnefs-is kan, ṣafi annect-agi 25 000. Teẓram, ifetti, ad twehmem. Voilà, ad t-mélangiɣ yakk diɣen takit akked wa. Sya, ad t-skecmeɣ yakk mliḥ mliḥ, bac akkenni ad yexleḍ. Dagini, c'est juste kan ad d-uɣaleɣ ɣer dagini, ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara, atan ihi rniɣ-as aman. C'est juste ur s-ttḥawalet ara, ur s-ttḥawalet ara aman, bac ad yeqqim kan, teqqim kan la sauce-nni d tanegḍant. Ha-t-an iqla bien lpuli-nni, rniɣ-as aman. Ad d-uɣaleɣ diɣ ad nexdem, isem-is, abesbas-ihin. Ad rnuɣ ad s-gezmeɣ lmeɛdnus. Ad s-rnuɣ tamellalt. Lemleḥ. Ifelfel azeggaɣ. Lkusber. Cwiṭ ifelfel aberkan. Dagini ad s-rnuɣ cwiṭ n la chapelure. Aɣrum, d aɣrum yeẓdan, ẓdiɣ-t kan nekkini. Ad sxelḍeɣ akk akkagi kulci. Dagini ad d-heggiɣ ciṭ n lfarina. Lfarina kan, ad tt-ttaddameɣ akka dagi. Dagi ma tebɣam ad txedmem d timdewwrin, ma tebɣam ad txedmem akka d, c'est des croquettes akkagini. Akken i wen yehwa dagi, xedmet-ten. Voilà. Après, ad tent-sɛeddiɣ akkagini di lfarina kan. Voilà, c'est pas la peine ad tent-tdewrem di tmellalt, neɣ. Ha-t-a. Ad tent-id-xedmeɣ akk akkagi, ad twalim amek ara sent-kemmleɣ. Voilà, xedmet-as kan ciṭuḥ n zzit. Rfet ad d-qlunt. Ha-t-a, akken ad tettwalim. Ad tent-qelbeɣ, mi wwant yiwet n lǧiha, ad tent-qelbeɣ. Walit amek i d-wwant, ma nniɣ-awen wwant-d d ttewḥid, d ttewḥid. Atan ihi la sauce-nni, la sauce-nni, acu s-xedmeɣ dagini? Kkseɣ-d lpuli-nni, rniɣ-d, kkseɣ-d lḥemmeẓ-nni bac kan ur yettezder ara ar lqaɛa. Dagi tura ad xedmeɣ akk akkagini, ya, c'est juste kan ad d-rekment ciṭuḥ, dayen wwant-d, qlant-d, parce que ma tqellum, sneqset-as quand même i lgaz. Ad qlunt kan s leɛqel, bac akken ad tekcem tiwwi ar daxel. Ay. Maɛlic. Ẓram, déjà akkagini weḥd-sent, weḥd-sent akkagi fiḥel ma terramt-tent ar la sauce, ma nniɣ-awen tteffɣent-d d ttewḥid, d ttewḥid. Nekk d'ailleurs arraw-iw wwḍen-d di lakul, ufan-tent-id ssewwayeɣ-tent, wellah lɛaḍim, ar tent-ččan akkenni mebla ma uɣalent ar la sauce. Ad t-ǧǧeɣ kan akkagi, nniɣ-awen, waḥed 5 minutes, pas plus n 5 minutes, c'est juste kan akkagi, ad d-yerkem ciṭiṭuḥ. Ad sseqsiɣ. Walit-tt amek i d-iffeɣ, ma nniɣ-awen iffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. Hataya le poulet-agi amek i s-xedmeɣ, mi t-id-kkseɣ, rriɣ-t ar zzit-nni kan i d-yeggran ciṭuḥ mi qliɣ akkenni. Ma nniɣ-awen iffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. Ad d-kkseɣ kan ciṭuḥ, ad twalim amek i d-iffeɣ si daxel. Mais ẓram, wellah lɛaḍim, ẓram neɣ ala nnan-d warraw-iw wacu-t, nniɣ-asen a mama, nniɣ-asen d lbaṭaṭa i rrapiɣ, qliɣ-tt, nniɣ-asen rniɣ-as, isem-is, la viande hachée, le poulet haché, nniɣ-as ssewweɣ-t-id i baččant. Mi ara wen-iniɣ ur s-faqen ara d abesbas, ur s-faqen ara d abesbas. Hataya ihi, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i almi d taggara la vidéo-yagi, ǧǧiɣ-awen sser d liser, ncallah, ara n-ikecmen s axxam-nwen, ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.